Thank you. Nah, sebelum mangkin lugrayang titiang sebagai tunggil pamangku dané jero bendésa puniki jagi mapaon matur. Ping kalih dané jero bendésa, Désa Adat Peguyangan, sané mustikayang titiang, panglingsir puri, angga puri sareng sami sané kasumayang titiang. Taler pasemetonan agung Peguyangan sareng sami sané wangiang titiang. Ping kalih sekaa gong saking Banjar Dualang, sekaa gong Pagu Suara Kencana Désa Adat Peguyangan sareng sami sané wangiang titiang, taler tan lali ring krama pamedek sareng sami sané sampun prasida rauh ring galah sané mangkin sané tresna sihin titiang. Om Swastiastu. Inggih swasti prapta aturang titiang majeng ring Ida Ratu sareng sami. Riantukan sampun prasida rauh, sampun prasida ngiring sugra pakulun Ida Sesuhunan Ratu Gedé Désa, Ratu Gedé Puseh, iriki ring Parhyangan Désa. Malih. Kaping ajengné malih jebos, jagi aturang titiang sembahyang utawi muspa sinarengan. Kaenter olih dané Ratu Agung Aji Mangku, taler wénten saking angga prajuru sané ngenterang ring sajeroning pamargi puniki. Ri sampun puput aedan parikrama pamuspan kamargiang, jagi kalanturang. Aturang titiang ring Ratu Ida Dané sinareng sami, sareng penari puniki sané jagi ngaturang ayah ngrereh genah malinggih sané becik. Inggih, matur suksma. Turis ring ajeng, Pakdé ring ajeng, ring ajeng, dané jero bendésa, sareng angga puri ring ajeng. Terus malinggih iriki ring natar parhyangan. Mangkin kalanturang antuk nglungsur pangukuh sarung kukus dupa. Kukuh ping tiga ring swadwara nglantur ling angga. Durus margiang. Ring Ida Betara Surya pinaka nglungsur upasaksi. Durus munggah. Sarana antuk sekar. Pangarasiti bakti ring Ida Betara Siwa Raditya. Durus nglungsur upasaksi. Durus munggah. Masrana antuk kuangi, sekar kangkang. Ulang pangubakti ring puputan Ida Betara sané maprabawa malingga-malinggi riki ring linggih Ratu Gedé Désa. Durus. Inggih, puput. Tunas titiang sané sampun atur saking pangénter acara niki.